Hi guys, welcome back to another video. Apni khan para thumbnail te sai na nishina, aji la video toh moikhan how we know each other ena la hobo na. To tai para bi moi ke kiman tak jani na ase, aru moi para tai ke kiman tak jani na ase, aru moikhan eni past life te ki ki memories khan ki ki khan etu sob ahi, video te ahi jabo. To video lamba naja agete, time waste nokora agete video to shuru hoi jabo. To first of all, this is my wife, Aina Yer, aro moi Akong Jamir, tai la husband hi hobo, tai la, tai toh moi la wife hoisile, tai toh, moi toh tai la husband hobo. To apni khan bishi jon para najani na thakile, moi jon toh husband wife ase, aro etu la conversation kata ekta thakibo, eno na hala ase. To video to shuru hoi jabo. To kina bhabi ase? Aru excitement hoi ase na kina bhabi ase? Excitement hoi ase. Chalo. To जो बोलेगा सच सच बोलेगा, सच का अलावा कुछ नहीं कहेगा। बोलो। Etu moi la bacha para etu ke dhuri na lui na lubi koa ni dhuri na lua ase de. First of all, etu conversation start nokura agete, moi jun bishi deri content anibo para nai, ghor te olop busy thake na, busy thaka karne. To par tak moi jun bi aji la conversation to interesting ekta banabole koshish kuribo na. Chalo, chalo. Moi apni la memory to kina ase moi check kuri sabo de. To etu kobi, moi jun la first date to ketia thakise aro kinika hoi jaise, kinika hoise? Etu la question para to moi pagala hoi. Acha, to moi jun la first date to 2018 na 19 te thakise. Aro to memory power na. To moi jun etu ena thaki na first date to moi jun to bishi romantic ena type bi thaka nai. To moi tai ke propose kurna ki ki khan hoi na to moi jun la love story to previous video te thakibo, to apni khan tate jani jabo. To moi tai la ghor te sita jaise. To tai la ghor te sita jai na tai la ama baba ke log kurise. To tai la ama baba ke log kurina tate boise ekelog, aro tai ama baba, tai apni la, moi la mother in law aro father in law ra bhat khai na jabi koise, hai na nai? Moi jun bohi thakise. Rukhi na moi kobo. To bhat to moikhan eni bhat sat pakai na first din, first day to moi tai ke nohoi na moi sob ke log paise de, tai la brother, moi la brother in law, tai la bhai, kokai to thaka nai, sister aro ama baba sob ke log paise, aro it was bishi bhal moment ekta na, moi tai khan la family ke, tai khan, apni ama baba khan la family ke bishi khushi ekta ba to eni friendly thakise na. Kun ahibo tai khan friendly ase aro bhat to khai na jabi koise to iman dur para ase moi bi to bhat to khai na jaise. To iman bhal moment ekta thakise first date to ami khan la love ki koi? First date. First date to. Hoile bi etu la din te moi duty thakise. To moi bi tai ahi ase, tai bi surprise thaki na. Moi ki koa nai tai, moi bi on duty thaki na ahi na. Etu la first date thakise na. Chala, chala. Now next question te jao ne? To next question te jao. Ready kuri thakibi de. Bishi tough hobo bi pare. Apni fail hobo de. What's your what de? Tai khan ke nohoi, what's your favorite memories of us? Memories of us to. Moi jun la memories to favorite apni ka, apni ra, moi jun la memories to ki bhal, favorite ekta bhal, ki bhal thakise? Memories to bishi ase, hoile bi ekta favorite to moi jun engagement la din hobo. Engagement la din jai na moi jun Isor la osor te ekjun ekjun ke promise kuri na. Hoi to. Etu la moi la eni favorite memory ekta hobo. To apni kobi, apni la favorite memory to ki ase? Moi la favorite memories to moi apni ke papi dia to ase. Papi ekta disu to. Memories koi naki? To memories nohoi nai. Ekdam unromantic ase tai to na. Moi tai pa bi ekta dise to. Etu bishi unforgettable favorite moment bhal rakhise. Apni para najani. Kiman dukh pai na papi to anise jane. Etu time te to, etu to NST thakise to, NST te. To papi to na, tai ki dia to, moi la cousin para moi jun para papi to pass te bi paikhana kuri na, etu khan sob sapha kuri na, manu kota para hala kuri to. To eman dukh thakise hoile bi, moi bi someone special ke dibole ase to. Ena na, up down to thakise to, favorite thakise moi la, moi karne. Upai nai to na, morom kura asile to sacrifice kuri lagibo na. Hoi. Hoi. To moi apni hudibo, apni kile moi ke morom kore? Etu question ase. Moi tai ke kile morom kore, ena hoise le. Etia na poila? Poila. Acha. Etia to moi jun first sati nokura ke de kwa. Sati nokura ke de kile morom korise kwa? Mota aru maiki ase. Etu time te to apni bi sundor thakise. Etu to shakal bia hoise na to. Sabi to, tai khan ke. Nai. Alag alag hoise de. Chukri time te to, chukri time te bi ena hobo. Time te to nohoi na. Time te bi etia nishina sundor thakise de. O sa ase. To sundor thakise. Aro sabi, apni la kotha kura, apni la manners, na? Manners, manners se kobo to na? Ki ki khan to ene moi la type ekta thakise. Aro najani na fall in love hoi jaise. To apni bi, why you love me? Previous time te. Misa nobo dei. Previous video moi jun la love story la te apni khan jani na thakibo. Moi tai gana kura to bishi khushi paise. Ene kina ko ekta mon chuise na. Bishi khushi paise moi tai gana kura la, means tai iman kina ko gana kura de tai ekdam manu la mon bi chui dine na, iman emotional aru tai la face expression khan bi thakise to, tai ke morom kurise aro etu ekla nohoi na, tai iman caring thakise aro moi jun through phone de kotha kura time de bi kina ko iman norom ba kotha kuribo aro tai tu Emani koyo. Iman caring thakise na moi ke. Ini moi kina kobo. Ki jane? Olop mota phua time de tai ni moi ke hangsi ule dibo aro tai to bishi joker ase, etu karne ene qualities to bishi ase, hoile bi ekta side tai bishi caring, understanding thakise. Aro tai gana kura to bishi attract kuri jaise, to morom kurise. Thank you, thank you. Etu gana kura to God gifted ase to. Chalo, next question di jao ne. Gorom lagi ase na nai? Oi to, obviously, gorom lagi ase. Kile gorom to lagi ase? Upai nai, sacrifice kuri lagibo. Moi jun la subscriber khan ke bi bishi dere log pa nai. To, iman gorom time de fan bi pura off kuri na ase. To, gorom to lagi ase. To, apni kile lagi ase? Moi? Fan off kuri na, apni nishina moi bi gorom lagi ase to, serious question di jabo. Etu to bishi tough bi hobo pare de. Ha, hoile bi misa nokobo lage de. Janise na? Ki etu koina jhagara bi ulabo pare. Ha? Hoile bi video off nokoribo. Ha? Ki mon te ase sida kobo. Guys, sai thakibi. Tai la mon te ki ase ulai dibo. Misa nokobo lage de. Ha? Kobi na. Thumbnail te koa nishina, moi la janibo lage koise tu na, hoi na nohoi, guys? To, moi la favorite ki ase? Apna favorite to bishi ase, hoile bi moi mistake nohoile toh apni la favorite toh gana kura la ase, singing ase. Kile hoile toh most of the time apni kam kura time te bi nohoile bi mandi ke sa time te bi apni ne gana toh nakoile bi ena la kuri thake na. To am I right? Singing? Yes. Yes. To thank you. Apni para moi ke iman tak jani na thaka to. Etu to kun para najanibo na? Tai etu. To rukhibi. To apni kobi, moi la favorite ki ase? Acha to. Favorite to kisim kisim di thake. Kha la dibi aro kam sam saman etu khan ase. To tai la favorite to hosa na misa ase koi de. Tai la favorite to apni khan bi jani lo e. Kha la di to mangso khan hoile to pork te kan. Etu walai tate ki bhal lage na, etu hi pasand hoi ase, etu hi khabole mon jai. Hoi na nohoi? Na, correct na? Aro rom khan to zap zap kori de. Rom khan hi nohoi na, alag khan bi na. Sipai khan sob ena ase na, apni ekla ase to? Sipai to kiba ena ekta hoi jai na? Obviously to moikhan maiki manu ase to ghor saf safai kurle to moi la kam ase to moi ekla nohoi na sob bi enika thakibo, ghor to saf safai to rakhibo. Hoi, hoile bi sob ena bi nohoi, hoile kunuba to ase, hoile bi ki jane, discipline ekta hoi jai, sipai khan to na, mota hobi, maiki hobi, discipline ekta tai khan level ekta te ahi jai, to etu khan para hobo nishina bi bhabe, hoile bi etu sob bhal ase. To etu apni favorite ase, to hosa na misa ase moi? Na? Bachise. Acha, to next question apni ki bhabi na ase, to hudibi. To moikhan kun hoile bi, apni hoile bi, moi hoile bi, yate kiman jon moi jin la subscriber ase, ekta goals nohoile bi ekta dreams to thake na. To apni la goals, apni la dreams to ki ase? Etu to bishi bhal question ekta hudise apni bi. To moi la goals aru dreams to etu ase, as a YouTuber, as a content creator, moi etia to YouTube channel ase aru Facebook khan bi chulai ase. To as a content creator, moi one goals to 1 lakh subscriber to moi la goals ase. Aru moi la dreams to moi silver play button to dhori na ketia video ekta banabo. Etu moi la dreams ase, aru moi la goals aru dreams to etu ase. Moi 1 lakh subscriber hobole moi la goals ase, aru dreams to moi la ena he, silver play button to dhori na video banabole etu moi la dreams ase. Aru moi hope kuri ase etu la dreams aru goals to one day, etia eta nohole one day to moi fulfill kuribo ena bhabi ase. To moi jon ekjon ekjon ke jani na aro jani na bishi deri hoise to ki learn kurise? I mean, apni bi to moi What we have learned from each other, in short, right? Na? To apni bi, etia to moi koise, to etia to apni para koi dibi. To moi ekta learn kura to as a couple, as a husband and wife, moi tai lote thakina learn kura to kiman ki la situation, temptation ahile bi ekjon ekjon la sat thakibo lagibo, sat thakibo lagibo. Aro problem khan ki ki hoile bi ekelogte milai na face kuribo lagibo. Face kurile he etu sobse dangor ase family karne. To etu ase. Acha, to thank you. To moi para tai ke learn kura to, moi ke learn kurina bhal ekta pa to, tai ke patience ekta ase, patience lamba ase. Moi ke to etu nai, patience to, hoi na nai? Tai to bishi short temper ase de. Hoi. Hoile tai ke patience ekta, etu tai khan la friends khan para bi, sipai khan para bi jani na thakibo. Tai ke patience ekta ase, aru tai bia paile bi phat phat ki koi, bia kotha tu nolai. Oi manu ase bia tu pabo moikhan sob aro gusa tu uthibole ase hoile bi etu tai alak Jisu para alak banaise tai ke. To etu ekta bhal ase. To keep it up. Video to last phale ahi ase. Question ekta duita bachi na ase. To etu tu tough wala, tough wala, tough wala, bithor bithor khundi na jai ase de. To next question to ena hobo. Moi la na, moi la wife ke koi ase. Moi la funny habits to ki ase? Tai la funny habit to bia napabi, moi sida si kobo. Chalo. Tai rati te ghuma ni aya over snore kore de. Nana kisam awaz bi na different kinds of sound olai na snore kore. To bishi bhag to moi tai ke uthai de ekdam tai surprise nishina na he. Ekdam suku bi dangor khuli na moi la upor te bia pai na aro wapas ghumai jabo. Kile bia na pai? Iman bhaba ghumai na uthai dia. To hoile bi to snore kura to etu moi bishi bhag tai snore kura de moi tai la pillow khan ko sizing kuri dibo. Aro etu kuri na bi aro tai snore kuri ase, hoi jani na ase, tai najani hoile bi snore kura bi utu side to matha to face kurna kura nohoi, hoile bi bacha moi jun la face si kuri na thaka to ghumabo napare to moi jun to etu karne moi apni ke uthai dia ase to morom lage karne na. Etu funny ekta reaction ase. Aro ekta to tai kina ko moi kitiaba bishi bhag ene ase de, pani gira time te moi, pani gira time te to moi scooty to jabo napare, moi to tai ke drop kuri di da. To tai ke uthai dibo de moi. To uthai dina moi bahar te jai na tai ke rukhi thakibo. Moi to ki kuri aso ena koile tai to aro snore kurna ghumai thakibo. Etu bi bishi funny lagi ase. Hoile bi ki ki hoile bi tai aji tak moi ke ekla na chare de. Morning, sabi. Etu bi pani gira time te iman peaceful weather te 4 baji te uthai dia to kunba uthibole mon jabo na. To etu nuthai dilo sabi, nuthai dile to moi pani bijile to moi bimar hole to apni moke sabo, bacha ke bi sabo, ghor la kam kuribo, apni dukh pabo to na. Etu to chari dibi na. Hoile bi iman peaceful para ghumai na thaka time te uthai dia to moi khan bi uthibole napare, uthibole mon na ase, hoile bi soku para, gao para ekdam napara hoi jai ase etu para. Hoile bi moi kuri uthi na, pare tak uthi na, nuthia din ek din bi ase na nai? Uthe, tai uthe. Che, to uthi na, tai ke drop kuri dibo, ahibo, drop kuri, ena hoi na, bacha ke drop kuri ahibo na, khatam. Morning, early in the morning uthi ase na, to pagla nina bohibo. Etu ase. Ho gaya? Acha, to moi para tai la funny habits ekta koi dibo. Etu to kiba ekta ase. Moikhan la ghor te saman to sob to loha para banai na thaki olai. Hosa koa ase, loha para banai na thaki olai. Tai ki chua ase, bhangi bole ase. Tai ki dhoribo, giri bole ase. Ena ekta ase. To tate moi jun ena kura te moi jun hasi mazak to kuri thake. Tate eku bia napai hoile moi jun to spoon, loha spoon to koi bhangai to. Bhang, bhang hoina na. Ki la hat ase ki nai. Hoile bi etu funny moment moi observe kura na. Moi jun funny kura to. Etu moi kam kura to mon dina, mon pura ba mon dina kura karne ase to. Hoi, hoi. To, acha, etu topic lamba chaile chakra olabo. To, what's next question to, what you treasure the most? Moi la most treasure to moi Isor ba moi la bacha Mandy ke dia to moi sobse treasure kore. Acha, bhal ase. To apni to? Hoi, moi bi ena ase. Etu line te family hoi jaise. Moikhan la family bhal para rakhi dibi. Ena long life na. To moi jun la treasure the most to etu hobo. Alag to eku nai. Treasure kuri bole to alag to eku nai. Ketia shadi kuribo family life bhabi thake. As a parents. To etu hobo. What a hotness, goromness is coming. Gorom ma more ase to bishi dire, kiba nakuribo. Par tak moi jun ni conversation olop thakibo kurina thaka la ase. To ekta last te to, as a couple, husband and wife, bishi jon moi la viewers khan bi, subscriber bi, maiki mota, husband and wife thakibo pare, apni khan sai thakibo pare, aro kunuba toh ni girlfriend, boyfriend bi thakibo pare na. To apni ni video khutum nohoa age te, eni couples khan ke, young couples khan ke advice short pra dile bhal. Chalo. Moi manu khan nishina sob jani na thaka ena bi nohoi. Hoile moi la dimag para, moi la mon para ki pongcha ase, etu apni khan ke share kuri dibo. Last le etu last hobo, tai para question uta toh. To etu koina toh khatam hobole ase. To apni para kowa toh relationship advice hi kobo na. To ki kobole mon jai le couples khan ke poila kobo. Couples khan toh apni, for example, apni shadi kuribole lai kobo. Real life toh shadi kura piche te start kuri de. Etu moi la experience ekta koa ase. Shadi nokura tak te toh moi khan eni ena thake hoile bi shadi kuri na toh real life toh tate utu time para shadi kura din para start hobo. To apni la to moi etu kobole mon jai, apni right woman, right person ke choose kuribole patience rakhina select kuribole try kuribi. Apni tate galti hoise le, apni shadi kurina toh apni la life toh hell ase. Ekdam wrong decision hoile, wrong path te jaise hoile, apni tate muk para koli napare hoile eman life toh bia hui jai na jabole ase. Etu la dunia te thaka eku matlab bi nai. Etu para real right husband, right wife ke choose kuribole try kuribi. Aro shadi kurina thaka khan toh tai ke ki kobo moi? Moi apni la wife, apni la husband ke understand kurina, morom kurina thakibi. To ena thakisile, bas hoise, life to heaven ase. Etu la dunia te. To etu ase moi la, moi para kobole mon ja toh. So thank you so much. Apni khan kiman jon para etu la video last tak saise. Thank you so much. Apni khan la morom support para aji tak bhal jai ase channel. So apni kiba ekta last kobole mon ase na nai? Apni khan sob ke bishi thank you koi ase. To aro narukhina moi la family khan ke support kuribi de koina koi ase. To last video te, previous video te koa nishina 50K pungchole bishi dur tu nohoi. To moi jin promise khai na ase 50K pungchise giveaway bi dibo. To this time to surprise bi hobo pare. To apni khan sob bi participate kuribole mon jai asile to subscribe nakurina thaka khan subscribe kuri dibi. Aro etu giveaway to bishi interesting, bishi funny bi hobo. To moi jin bi etu la preparation to kuri thakibo. To lastly, thank you so much. Aro moi la family khan para apni khan sob ke bishi morom kura ase aro love you all. Bye bye. Bye. See you on the next video.